aku ni, eh, di rumah. Rumah lah kotor, dak do disapu apo. Nak nyapa penonton, lah pindah tribun dio sekarang. Penonton! Oi! Jingok dak pembantu aku? Jingok. Yo, ke pasar. Di belakang kursi. Semut itu. Jingok di mano? Belanjo. Beli ubi. Ada di mana? Cak mano ini? Ayu. Beli gondang. Rumah kosong, Ayu katek, mano lah ini? Oh, dah baik. Waalaikumsalam. Nah, dari mano Yuk kau ni? Dari nyingok Iwak Belido lah, jadi belum di BKB. Des. Despacito. Iya. Iya, kalau Despacito. Dah, jadi dah. Dak hafal, eh. Dak hafal. Mana dah, Mek? Dak tahu, lagi keluar. Ngapain di luar? Nyari penerangan. Eh, tak terangkanlah. Keluar. Ngapain? Oh, ya sudah tadi nyari penerangan. Oh iyo, kawan aku nak ke sini, mano katek dionyo. Rame apo sepi? Beduo dionyo. Ya sudah lah, jelah rumah sepi. Telepon dulu, eh. Iyo, telepon lah. Susah, oh, HP ni. Woi, HP kau. Halo, Jo. Halo. Jo, ke rumah, Jo. Iyo, iyo. Ngapo kau tu? Oh, bukan aku, eh. Oh, salah sambung. Pantes. Kau nelpon adek kau, Dek. Pantes. Halo, Jo. Halo. Rumah kosong. Iyo, aku pindah. Alamatnyo di Jalan Kita Masih Panjang. Lorong Kenangan. Yo, eh. Cepet, eh, cepet! Assalamualaikum. Siapo ngajari kau main tu? Malu aku itu. Oi, dah. Dari mano pembantu ni? Lamo ni balik dari pasar, weh. Iyo, pasar. Beli apo bae dio, Cak? Beli sayur. Abang itu nak makan. Kawan aku ni, dio tu belagak dulu. Assalamualaikum. Nah, ini dio. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, guys. Oi, stop. Kot, kot. Kecik, eh, budak ini julaknyo kuat jugo. Apo kabar? Lah. Ini, Cok. Nah, baru bener. Kau kapan kenalan dengan kawan aku? Barusan tadi. Kito lah lamo, Cek, idak ketemu, Cek, eh. Heeh. Yang ini cantik, yang ini tambah ganteng. Ah, hebat juga, juga. Harga, yo. Eh, dah. Menang banyak. Siap. Yo. Ayo. Ayo. Oh. Mantap dulu, kan? Ah. Ah, jangan. Bukan apo. Kau megang aku, bini aku bungut. Yo. Yo. Kalu ini dak apo-apo. Belum sah. Oh, iyo, iyo, iyo. Oke? Oke, oke. Welcome to. Eh, bukan. Kursinyo bae. Oh, iyo, iyo, iyo. Aku iyo gawean. Hah? Gawean. Bukan aku, kami masuk tadi. Kau ni ngomong. Ngomong. Kau nak ngomong, aku malik ke kuping kau, ngomong samo kuping kau aku. Samo topi kamu, jualan topi apo kamu? Ah, itu. Iyo, Bang. Iyo, samo. Paket, paket, paket. Kembar dio ni. Kaki dulu sini dulu. Kau ni galak malu-malu ke aku. Jono dan Mono. Kau beli topi di mano? Pasar 16. Berapo? 15.000. Kau di mano? Kau beli berapo, Bang? Berapo? Samo 15. Samo bae. Kau tempat mamang dak baju itu kan? Iyo. Ah, apo aku? Kau malu. Bukan aku ni. Iyo. Itu pasti kamu boleh lah, ya Allah, bagusan rumah kamu. Oh, orang tuo kami ni kayo sekarang. Kamu nak tahu apo usaha apo? Usaha apo dio? Hah? Usaha apo? Aku dak tahu. Usaha apo dio? Usaha apo dio? Oke. Saya apo? Ay, apo dio namonyo? Itu tu kayak jual sayur daun ubi tu, nah. Heeh. Sayur daun ubi cak mano sih? Aku bingung. Aku jugo. Apo? Lebar TV-nyo. Iyo, TV besar. Jangan, jangan. Hah? Iyo. TV besar kamu. Oh, lemak. Aku dak nyangko nian samo kamu. TV serbaguna, belakangnyo kulkas. Aku inget nian dio ni dulu, ya Allah. Kenapa? Naik bocok gobak, lalu-lalu abahnyo, Bu. Kalu ngapai, soko. Iyo, itu. Hidup di soko. Kalu dak bebaju kan? Dulu soko, makan apa? Gobak malam-malam. Masih mending aku dari dio, aku pakai daun pisang. Dulu dio ni bagus, Cek, masih keciknyo. Iyo. Galak masih kecik samo aku, galak main, galak ngeces dewek dio. Iyo, kau galak makan yang ngeces aku. Penonton. Ngeces ya sejarinyo. Idak, gawean kamu sekarang ni apo dio? Oh, kito traktor. Kami ni begawe bingung jugo, dikatek PNS cak mano. Kami ni PNS. Pagi nunggu sore. Jadi gawean kami dari pagi ke sore tunggu terus. Nganggur, reti ya. Nganggur. Nganggur. Biar keren, PNS. Lemak ya dengernyo. Iya, iya, iya. Biaso tak lewat ke bawah hidung. Ini apa yang lanang? Lanang marok ya. Bukan. Jimat. Apa aja? Dramatis nih ya, sana. TV-nyo besar, besar. Cuman kita tak empat caknyo. Kita bagi dulu. Oi. Hah? Kamu bisian tu kedengaran, Lolo. Ecak, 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 ecak. Kamu. Kami tetap kopeng ya. Ya, kuat. TV-nyo besar. Kok ni, Lolo? Kuncinya bagus. Hidup kok panjang. Cak mano kalu kito? Kali malam. Urusan kawan belakang. Yang penting banyak boleh itu. Boleh. Oke. Oke. Nah, kalu cak itu tetap di. Sudah. Sudah. Ah, caknyo TV ni bagus, beli di mano lagi tu? Ini. Di 16. BJ-nyo ubek. Kuncinyo bagus yo. Bagus gak? Oh, antik rumah sini. Kau standing bagus. Ini bonekanya bagus juga ini. Ini boneka Anabel yang terbuang dia. Agak geser dikit kau ni, iyo. Nah. Boleh lah, abang kamu sekarang iyo, ni abang kami tak nyangko ya, boleh lah. Jadi kapan kira-kira kamu nak balik ni? Iyo, kapan kamu nak balik ni? Nak ringan pulo aku. Ya sudah, kalu mak itu, kau? Kalu mak itu kito balik dulu ya. Baik. Kami nak ke, kamu nak mano? Biaso aku, kalu aku nak ke umpak-umpakan dulu. Kau? Kalu aku nak pelesiran. Ngapo kamu itu? Karena kami. Mak inilah kami. Mak inilah kami. Ya, ya, ya. Dah, kami dulu ya. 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 Asal. Oh, sini lagi. Sini lagi ya. Siap. Yo, ya. Mati-mati ya di jalan. Oh, itu pintu belakang, itu pintu keluar. Hah? Oh, ya. Salah, ayo, ayo. Aduh. Oi, ke sini. Salah. Dah, biarlah, biarlah, biarlah. Oh, dah. Mano pembantu ni? Oh, dah. Emak, abang samo mek ni mano? Aku nak bejajan, duit katek. Nah, dah. Nak befoto. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terus, dah ke sana apa? Dari mano kamu berdua ni? Dari belanjo kami ni. Apa dia itu? Ini pocok ubi atau daun ubi. Nah, ini kangkung, nah. Ubi untuk kau, nah. Nah. Iya, sama pik. Jangan nak ke hidung ige, Pik. Nah. Dari belanjo. Belanjo itu. Apo layu ni? Iyo, layu ni, kan? Aku kan lo. Oi, lah lamo pagi tadi melinyo ni. Oh. Jadi wajar lah, iyo. Inilah yang dilanjoke oleh Ayu saya. Nak disayur be? Aku punya ide. Apa? Mulai dah. Ayo. Ayo. Satu, dua, tiga. Gak, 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 gak kuat. Dah lucu dah jadi, jadi. Dah, dah, dah. Ayo dah. Oh, jangan dikata. Malu gue. Oi, kamu tadi siapa yang datang? Kawan aku. Siapa namanya? Namanya Roni sama siapa sih kau? Dak pernah jingok datang sini. Jarot. Yolah, dia baru kali ni lah sini. Kawan lamo dia nah. Baru kenal lalu dah. Iyo, ngapo emang? Oh, cantik. Yo. Pecaknyo kurang beres kawan kau tu. Kok cak itu? Kami kedengaran dia tadi besek-besek. Oh, geser sini dulu. Dia besek apa, Ibu? Dengar. Kok cak itu sih? Jago eh mulutmu. Tutup hidungmu. Tuh, stop. Tutup. Oke, pemirsa, kita tutup dulu acara kita hari ini. Pokoknya aku dak terima. Itu kawan seperjuangan aku. Tapi nyingok rainyo bae dak ado sedap si cantik kau ni. Itu emang rainyo itu jelek. Memang gerak-geriknyo tadi tu bebisik-bisik doang tu, caknyo nak ambek di rumahnyo, dak tau apo dio. Ai, dak lah, baik dio tu ye. Dak mungkin baik dio wongnyo. Baik dio tu. Kami kedengaran tadi cantik dio ngomong tadi. Apo, Pik, katonyo tadi? Oh, bisik-bisik itu. Nguping berarti kamu. Iyo. Kamu tahu dari mano? Kedengaran dio tadi katonyo ngomong ke TV. Baik, baik, budak itu baik. Baik budak itu. Dem, itu kami nak masak dulu. Masaklah sana, ngapa dari tadi? Ya sudah. Kagek dulu, Pik. Apo? Sayur kito ni nak dipetik kageknyo. Nak ditunjuk ke lauk apo? Penonton! Aku beli genjer lagi tuo galo. Wongnyo jugo tuo. Sadar sedikit kau. Sudah, sudah, kami masak, eh? Ya, ayo, sudah. Kami nak masak dulu, Nyonya, eh. Ya. Sayur tu pindang, eh. Ya, oh, ya. Pas. Rendang sudah tu. Sayur tu buang, eh. Kau makan apo gitu? Itu dah duit. Ngantuk aku, yuk. Aku tidur lah. Ini.